Chezkat tahara a um got ding, athengthouna mun a umdoh got ngai ahi chu. Ibola, isei bang uva chu, alhem ding hat val ahi chu. Koi hijongle, Brit Zera Kodesh, mihem khat chu hung hen lang Shulchan Aruch a siman, Even HaEzer a siman Kaf Alef a, Tef Gimel kilom a, ipi ti asun ham tia le, chonsetna Torah pumpi a, chonsetna jouse lah a, agimnei pen le alen pen hi pasal in amuchi mohseh a chedoh khu. Hichu khu chonsetna len pen ahitai. Hiche sanga gimnei jo ding um tapoi. Hethem uvem. Ibola, hichu khatvei chonsetna anei chan a khu, vat khat cheh a khu cell ijat um am. Naosen asang asang a kisemdoh thei chu, hiche vat khat seh seh a khu na khu. Hiche ho jouse ho toh te dinga, khat khat cheh a khu, chonsetna khat cheh hung hi ahi chu. Shulchan Aruch veve hi ahi chu. Koi hijongle ama le ama kisutah a chu, kihethem tave tau hen. Kisutah a chu, chayav nidui ti. Chunglanga kona, min hashamayim, chunglanga kona nidui a koi diu. Vangphatna mu hih ve tama chu. Hethem uvem. Tuni chu i kati nange, kabona lamlam imacha kisuh hih be. Ka inmaipa toh kinah, ka inchung ka innoipa toh kinah. In hung lut le lai a thi ana se kit. Ibola hiche ho jouse chu. Tua isei ho chu na chu. Chunglanga kona jeu nidui kikai na chu. Hia chu isei nom pau chu ipi ham, chonsetna asana sang hintin, mita bidei shamayim hintin, yahareg ve'al ya'avor, poskim hon thu tamtah asei.